Sar. Manga ko ka lega? Baliak ka piri je tadi. Ado tu karajo juo ko. Awak ko pambuah juo. Kok ka siang ujan, Pak, deh. Awak digaji urang, karajo harus rajin. Jam 8 tu, masih panjang wakatu karajo lai. Lalok saketek dulu. Jam barapo? Jam 10, eh. Tangah ambek dah karajo. Ah, makan ko pagi ko. Paruik lapa dah. Ah, uji badak bangih ni dah. Ah, ka sarapan ko. Diganjal lagi pitih ko. Matajak. Kama lah si Apuak eh, sini ko. Yo di ka sabana karajo, indak baliak tangah ari lo lagi ya. Adonyo tibo sakan lagi dia dah. Yuang! Hei! Kancang manga ko kaleh, ah? Kok mau, Yuang? Talambek dah tangah jam, ah. Ado takalok tadi. Jam bara ko, Yuang? Baso buyuang bisiang ado, eh? Baso buyuang ado, buyuang kan? Hai, dah tahu. Mau, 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 mau lah. Yo, dah talambek. Baa lo, leh? Oh, si Apuak kiro, eh? Yo, ado takalok. Eh, tangah ari kini ko, tapi langsuang ajo tah. Beko, anu, batanyo urang ai ko, saban tu pagi deh. Nyo saban tu bawa tangah ari tu deh. Deh. Manga ko ka lega? Baliak nyo ka piri je tadi. Ado ko karajo ko. Awak ko pambuah juo. Kok ka siang ujan, Pak, deh? Awak digaji urang, karajo harus rajin. Elok karajo ko saketek. Batako karajo awak ko lah. Baa tadi, batako? Iyo, batako karajo ko. Paling nampak dah, nah. Lah cok kasiang tu buek, ah. Sabanta lai siap pulang rumah. Iyo, den caliak karajo den apo doman dah lah. Amo kanai lo kapalo den deh, di tajak tu. Terus kapator tinggi, eh. Yo, komodo ko karajo, eh. Nah, padoman bantuak paling ko dah. Aman tu, yo, aman. Den karajo ko punyo target jo jangko. Yo, terus kapator tu tinggi, eh. Nak ka kanai urang deh tu. Oi, Yuang. Sabutuang maliek ka den. Yo, manyasak yo kamari, manyasak yo. Kanai den. Aduh, tingga di kaki ang tu. Iyo, basasan yo kamari. Nak ka kanai ang tu aman eh. Anak muda tu dah. Ah, bajarak lah, awak setek lah. Jadi, mungkin tu ah. Kama den ungsian? Mungkin tu ah. Bukan jauah setek. Kama pandai den suruah? Indak aman ni, kau tu ada tipu sinan kau. Aku biar ade. Ade. Pilih kilo. Kami ada mancaliak. Yo bana ongok lo barang ko, eh. Disuruah ka tampek paneh, yo bana manonoh je capeknyo. Kadang-kadang paniang lo den magagai. Yo. Ado tajak ko, ah. Ado takana den, ciek. Ha. Ko baju batik ko tarimo ko? Pai bagalek tadi. Oh, bagalek manga lo carito ni ko. Ko lah, lakek baju batik, ah. Makan siang tadi, ah, ndak? Ndak. Ndak ado doh, adonyo matoari alun tasumbuah lah siko den ko mah. Oh, baju batik nah. Eh, japuik manga tadi tu? Ado tibo jam 11.30 nyo. 11.30 kecek baju cawik je. Pi lengkin lu tu ah. Ai, ya. Pagang kuang dia sadang minum lemon ni ko. Malah nan kecek tu, bataguah tu mambantu, eh. Ini dapur kapan, eh? Yolah, bialah kan durian tu. Lah mangediang tu kalian ko kamari ah. Eh, kama namo ko? Ado nan agak curiga yo, Kang? Ah, curiga. Ado nan suruah karajo malam duduak siko. Ado takuduang ndak? Oh, jan cawik lah. Ado nan polosong karajo. Pagi je di siko lah tapancang mah, puak. Jan mancang lah siko. Kalau mancang baa pulo ni mah, mah den kamari mah. Ya, pagi ang, eh? Yo. Ka manga mah ko? Pagi apo den? Ha, lu bujang lai. Ya, weh, weh. Jan marah kamu tibo tadi. 11.30. Ha, cawik tong namo tu. Den suruah mungkin tadi ya, duo tokak aja ya. Ya, dah lah, weh. Lah baturuik no kamari. Dia barangah. Ado, ado, aia banyak di sawah tu ah. Jadi sawah dah sabuno. Iyo, baa ka baa lah, anu lah mungkin tu. Ado, ado. Tuang tu dia. Tapi mungkin tu ah. Ang turuik lah. Dari ikua dia lah, ada yang kamari. Minta rajo lah setek elok. Sabanta lai lah den makan, eh. Kagak ngapo surang. Namo kurang minum, Pak. Yo. Yo. Ha, tu. Lagi ang aku ado namo ro. Ha. Bu karajo bu lah minum je. Mau gabah kan? Minum taruih deh. Hei, lah gediang wak, lu makan tu, sarapan bian dak. Ah, ado nasi mah. Alah basirap barang ko tadi ko mah. Jalan-jalan ni kami tu. Tapi om tak aia kayaknyo. Nasi ado lo. Lamak, lamak. Ha, kan nak jaleh lu. Tuang. Ni lah, ni lah makan lo. Ni lah, mintak. Nasi dah nak makan lah. Oh, wai. Awak lah limbau, wai. Minum keceknyo nasi nan tumbuak darah nah. Kemode ko bantuak, eh. Mabuluih lo nasi den ko urang. Kameh lo nasi den lo mode ko. Badan den sagadang ko. Mungkin mabuluih lo den makannyo ko. Hoi, kalian. Ha, iyo. Kang, kang. Karajo nak sabara, Tibo antah jam bara, makan nomor satu nampak ado di rumah. Iko Muyuang, ah. Kalau karajo tu, iyo nomor sakian ado ni, ah. Nan paralu iyo makan dulu, Yuang. Yo, sasuai jo badan apuak nampak den ko mah. Iyo masalah, Yuang. Tadi pagi tu ado nan makan ado, sarapan indak. Aia putiah nan caliak ado. Tu? Ah, tu mangko nasi sakali ado. Lain santuang aja penyelitak. Kalah, kalah. Oh, cuma ni makan nampak den ko mah, eh, kumade ko. Karajo lah tu bilang, Yuang. Ka ayam, Yuang? Ayam ni cawek kuah. Ngadang, Pak, eh. Makannyo lah apo yang ado tu. Iyo, ngan ngene ayam dah, nah. Ado dah. Banyak nan tangguang ko. Ai, parah, parah. Karajo lah pancanci, ya. Tibo lah jam bara. Hoi! Nan akuak-akuak jo awak tu doh, karajo awak lai. Iyo, karajo lai lah. Ngantuak ni, Yuang, ah. Lambuang lah kanyang, akuak-akuak nan mambuek. Tah, karajo lai tah. Barek motor se. Yo. Ah, tu. Babunyi ni baa gai motor ni, Sa? Jan lele jo lai, karajo ko alun salasai doh lai, ha. Lalok ni pangana tu. Laweh lai ko? Ba tetek lai nyo ko, ah. Tanam bagi sudah. Sudah. Ah, sudah balik, ya. Ini tetek lai. Ha. Kau mangan siko, kau. Tempang kau kalau tu, kau. Malai karajo sudah, kanyang. Cawik ba aja tu, kau, eh. Kau nak pulang lah, lela. Macam cawik ba aja. Lai ado siap makan, mato dah mangantuak. Cubo lo dang lai. Yo, kok mangantuak-mangantuak, kau baco jo pulang je lah. Ade, ade, ambo dah pulang, eh, tapi jo pulang lo nagiah den. Bara den karajo lamo, eh. Ado cito, jo bara tibo tadi pukul 12 dah. Iyo, agiah lo lah, per jam lah gaji den. Bara lamo den karajo tadi? Yo, mangak jo lah. Ambiak lah pangko tu lah. Eh, ya Allah. Eh, tapi batua mangantuak pangku aja lah ambiak. Pada pangku ka peluang tu buka siko. Macam-macam siko lai. Ko barang ko sah nak karen agiah gaji ko doh ko. Ko mode ko caro, den suruah je lah bakirok pulang ko. Dak ka mungkin bantuak ko doh, kanai pangku iko. Padang padi ko bantuak e, ya. Bialah pindah den ka bawah tu lah. Karajo ko nan murah ka dicari, nan payah tu. Yuang. Ah, tu. Anu, Yuang, ah. Oh, ndak mungkin karajo di ateh ko bantuak ko doh. Baa mungkin, eh? Oh, yang partamo ado pakai kain saruang. Ah, yang kaduo patang padi panjang-panjang. Ah. Nan katigo lato-lato den tantak ai, padi-padi sanang isuak, ya. Dak bagai itu doh. Namuah Yuang itu. Tu, ah, baik. Kalau iko ni karajo baik, eh, kiro. Ah, karajo je lah sakandak paruik tu. Ba, dah, wai. Wai lah. Ha, ko yo lunak ko. Batang padi nak do lah tu ah. Disuruah urang karajo sawah nan siko, sawah urang nan dikarajo ne. Sawah urang nan dipangkulang ne. Nah, iyo tu dah. Nan pulang je lah ubeknyo deh ko. Tingganyo, eh. Loh, kamang tu? Kita ten tu, Bang. Woi. Ado nan malarang kateh tu. Gaji den nagih ya. Oh, gaji. Yo, gaji. Kita sabalah deh. Oh, sabalah baca ko. Itu atau mana urang tu dah? Oi. Yo. Yo. Ai, alah, eh. Tekor den tangah lagi. Lagi nak lagi, eh. Gulai nasi je dah, eh.